Bugün sigortalı bir adam ya da sigortasız öksürüyor, maaş alıyor. Söz temsili. Almasın. Engelli mi? Saygı duyarım, versin. Ama engellisiz adam gidiyor, adam sigortasız bir yere çalışıyor. Girdi çıktı yapıyor. Ben öksürüyorum diyor, bana aylığa bağlı diyor. Kaç aylık? 1500 lira. Kimliği var mı? Ben aynı zamanda bak ne dedim ben sana? Hem çalgıcıyım, hem melek satıyorum, hem boyacılık yapıyorum. Günlük 100 lira da olsa evime ekmek getiriyorum. Ama şimdi başka birilerini görüyorsun. Adam öksürüyor, aylık alıyor. Yakışır mı? Kötü bir şey mi? Bu kötü bir şey. Ya bunları kesmene lazım. TC girecek, öğrenecek, iyice öğrenecek. Adam öksürüyor, gidiyor aylığa bağlıyor. Adam hafızası güzel, püskatır hap alıyor. Kullanmıyor ama mesele. Atıyor çöpe, boyuna atıyor. Gidiyor devlete, ben diyor hastayım diyor. Halbuki sen formaliteden yapıyor. Yakışır mı ya? Yani bugün Allah Rabbim devletimize zeval vermesin. Yine şükür. Hangisi geçerse geçsin. Sayın buradan Recep Tayyip Erdoğan'a selamımı sunarım. Bundan ziyade başka birisi geldi mi? Bugün Meral Akşener gelse de, Mansur Yavaş da gelse de, her kim olursa gelse de hepsi pasifist. Tayyip Bey'e buradan selamlarımı sunarım.